es esto? Lo robé de la casa de Lara. ¿Qué? ¿Te gusta? Sí, no se lo voy a devolver. Está buena esta página. Sí. Esas estatuas que le debieron costar a los griegos. Esto también está bueno. Ah, es un dibujo. Había otra para cambiar. Acción. Che, ¿nos vamos? No, quedémonos, yo me quiero ir. Pero se va a hacer tarde. Quedémonos.